Sanqpaq Yeqsur Kali maqsiq nya-eu Kalizaq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, tiqghaq lof-aer dzawgeuf kar-euq. Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya-eu Kalizaq aer mq-or, Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya-eu Kalizaq laer aer-eu ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf-euq mirnae, yawmuiq dzawqshar dov lafkhoer yawdaef paer yadaef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq lof-aer, gaq-eu aqyuif nyir deuq ghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Yawqghaq navluf yawmuiq dzawqshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Miqyaer dawqkawq-anr jawr navluf dzawgeuf-awr nae ghaq yurgeuf deuq, ghaq caw bif-eu deuq, guiqlanq shar caw naeq-eu deuq, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq jan hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya-eu Kalizaq laer aer-eu garkawv-anr tafler nae dzawgeuf mawf mir-a. Dawq heudawq ngaeqghae nar, tsawrhaqzaq narhaq khoflar taef-a. Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya-eu tsawrhaq laer-aq, aqgar par jawr la? Sanqpaq Yeqsur nae baetaq-euq tsawrhaqzaq dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur nae bae-euq, Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya-eu tsawrhaq taftav par jawr-a lor laer. Aqyuif nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur nar aqyawf nae bae-euq mirnae siqnya-eu ghaq ngeur mae. Aerkhawf, aqyawf siqnya le laer maqsawq-a. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq hawle kar-euq, Maqtaeq yawhuiq 7 yawzaq 21 nae 23 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer khar kur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer ya urler-eu maqngeur-a. Mq khoertav jawr-eu ngaq Da nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq taef-aer ya urler-eu mae. Khoerngae nan, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, ngamaf nawq-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer dawqmaeq maeq-euq maqngeur-a lor. Nawq-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer naeq-aer khawf taedov-euq maqngeur-a lor. Nawq-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer baoq huiqdui dui-eu jeq khawf mr-euq maqngeur-a lor laer, tsawrhaq ghawqmya ghaq ngaq-anr aerlar taef-a. Ngar aqyawfmaf-anr, aqyawfmaf ngaq-anr heulof-aer aerlar ngae, ngar nawmaf-anr tiqpawf-iq maqsiq. Yawhaiq mr-euq tsawrhaq deuq-or, ngaq naeq-aer ghawq-ir-awq laer, ngar aqyawfmaf-anr dawrcoeni aernaeq ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer heulof boftaq. Sharnoeq-awq sher nyi deuq, iqnan aqduimaf nae uqdzan taq ghae-euq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali maqsiq nya-eu Kalizaq laer aertaq-euq taef-a. Iqnan aqduimaf nae gui ghae-euq gar-euq lafkhoer-eu daq, Kalizaq yov yov taef maqngeur-a siq. Kalizaq ธรรมดา taef maqngeur-a siq. Saqlaq deuq, saqlaq lor deuq mae. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer naeq-aer taedov-eu deuq mae. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer dawqmaeq maeq-eu deuq mae. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer baoq huiqdui dui-eu jeq mr-eu deuq mae. Aqyawfmaf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer mr-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq ngamaf-anr siqnya taef-a laer aqyawfmaf noeq-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr maqsiq nya. Aqjeq mirnae nga, Jarlif lafkhoer heulof boftaq mae. Yawhaiq mr-euq tsawrhaq deuq-or, ngaq naeq-aer ghawq-ir-awq. Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf tsawrmyanr ghoeghoe-aer dawqmaeq maeq-euq deuq-anr, aqyawf tsawrmyanr ghoeghoe-aer naeq taedov-euq deuq-anr, aqyawf tsawrmyanr ghoeghoe-aer baoq yawhuiq jeq mr-euq deuq-anr, yawhaiq mr-euq tsawrhaq deuq-or laer paraer naeq-eu mae. Zanqdui dui ler paq-aer ghae, tormar tiq ghaq Yeqsur tsawrmyanr mq nae guiqlanq dawqmaeq paq-aer mqbar ghae nga. Yeqsur Kali tsawrmyanr mq nae naeq-aer taedov paq-aer mqbar ghae nga. Yeqsur Kali tsawrmyanr mq nae baoq huiq jeq khawf mr paq mqbar ghae nga. Ya aer lef nar Miqyaer gar mr paq mqbar ghae nga. Miqyaer zawr muiq-a laer, Yeqsur-anr jan nar kakhof jeq lar mae laer maeq paq mqbar ghae nga. Arlawq, maqngeur-a nyi dawq heulof maqngeur-a. Iqnan Jarlif heudeuq Sanqpaq Yeqsur Kali aermawf-eu-aq heu maqngeur-a. Aerkhawf uqshoe heudeuq mrluf-eu gar Sanqpaq Yeqsur aerkhof naeq-eu, ngar nawmaf-anr tiqpawf-iq maqsiq laer ircuf siqnya ma laer jir maeq-a. Ngar nawmaf-anr ircuf siqnya ma laer jir maeq aernaeq-a Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar nawmaf-anr tiqpawf-iq maqsiq laer aernaeq-eu mae. Yawhaiq mr-euq tsawrhaq deuq-or, ngaq naeq-aer ghawq-ir-awq laer aer mae. Jarlif heudeuq ghawqmya pawnae, surdan ghawqmya pawnae dzawgeuf ngae, maqdzawgeuf jircoer-a lawq. Dzawgeuf nar aryamq manr-ir ir mae. Aqduimaf aryamq nymr nymr zanq-awr dzawgeuf-eu baqdanae, laqtav paw dzawgeuf-aer ngaejawr jawr boftaq nga. Yeqsur Kali heulof-aer aertaq mae, ngaq-anr Sanqpaq-or Sanqpaq-or laer kharkur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Miqyaer uvlanr lafkhoer ya jawrler mq nga. ကောင်းကင်နိုင်ငံ laer aertaq mae. Mq khoertav jawrler mq nga laer aertaq mae lawq. Manq Jarlif-anr nar, Manq Jarlif-anr nar-euq ကောင်းကင်နိုင်ငံ laer aertaq-euq mae arlawq. Aqduimaf hawkar-eu Maqtaeq yawhuiq 7 yawzaq 21-anr, သခင် သခင်ဟု ငါ့ကို ခေါ်သောသူတိုင်း ကောင်းကင်နိုင်ငံတော်သို့ ဝင်ရလိမ့်မည်မဟုတ်။ Manq Jarlif-anr nar mq khoertav laer boftaq, mqtav mirkhanq laer boftaq. Manq Jarlif nar, Aqkaq Jarlif-anr nar, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer ya urler maqngeur-a laer aertaq nga lawq. Teumirnae heu Jarlif heudeuv Sanqpaq Yeqsur Kali toeqmaeq mawf-eu ghaq mqtav mirkhanq-anr aer-eu mae. Aqmeq. Ngaq-anr Sanqpaq-or Sanqpaq-or laer kharkur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf mqtav mirkhanq-anr yajawr ler maqngeur-a laer aertaq. Aqjox ghae deuq yajawr ler-a. Mq khoertav jawr-eu ngaq Da nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq taef yajawr ler mae laer mae. Aqmeq. Tawrmar-iq mq khoertav jawr-eu Aqda nuima tsaq-eu tsawrhaq, mq khoertav jawr-eu Aqda nuima tsaqni mr-eu aqgeu ghaq, mq khoertav nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq aqgeu deuq-a. Gaq-eu nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali nae mqtav mq khoertav jawr-eu ngaq Da nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq taef-aer yajawr ler mae laer aer mirnae, tsawrhaq ghawqmya ghaq ghaqshar dov shar dov-aer laejae laejae mr mae lawq. Miqyaer nuima bi tsaq lawr, Miqyaer nuima bi tsaq lawr laer laejae laejae mr mae lawq. Aqnyir deuq-or, aqdui nae mr-euq shar-euq ghaq, Yeqsur Kali-anr maqza-euq gar, kakhof-eu jeq maqza-euq gar, maqbyav-ir daef jeq maqza-euq gar, Miqyaer-euq zaq maqpyeuf lar-euq gar, Yeqsur Kali-euq saflar, Yeqsur Kali-euq yawsanr maqza-euq gar, Miqyaer-euq nymr-anr yajawr ler-eu maqsiq duq nya lar-euq gar, Miqyaer-euq nymr-anr mq khoertav yajawr ler ma laer maqsiq duq nya lar-euq tsawrhaq-anr bae, Sanqpaq Yeqsur Kali ngar maqsiq laer aer mawf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, Jarlif heudeuq heulof boftaq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali nuima tsaq-eu maqngeur nar, mq khoertav jawr-eu Aqda nuima tsaq-eu-aq, Sanqpaq Miqyaer nae bi-euq zaqmar tiq ghaq taef-aer ghae-eu teughaq-anr jan-anr nae hageuf-eu ghaq, mq khoertav jawr-eu Aqda nuima tsaq dzaeqdzaeq-eu hmq pyeuf-eu mae. Aqmeq. 1 Tiqmorseq yawhuiq 2 yawzaq 4-anr jawr boftaq, tsawrhaq dawqtawvluf kakhof-eu jeq-anr za-eu uqtaf, yawtsaq-eu dawr jeq-anr siqnya ni Miqyaer mawf duidui mae laer aertaq. Kakhof-eu jeq-anr aqter maqza-euq gar, ircuf shawr nae Jarlif jawrle-awr Miqyaer gar mr-awr, dawqmaeq maeq-awr, naef taedov-awr, baoq huiqdeuq mr-awr, arsaq saqler ngae, Yeqsur-anr Sanqpaq-or Sanqpaq-or laer kur ngae, ngar nawmaf-anr maqsiq laer aer lar mae. Iqnan tsawrhaq yawmyaq ghaq heulof-aer mrluf mae nyir deuq. Aqcuiv huiqlar nar-aq, nawr ircuf shawr derlar nga, ircuf shawr shawr. Aqcuiv cuiv ircuf shawr ghaq-awr nae tiq ghae nar, Jarlif jawrler ghawq ngar Miqyaer gar mr nga, Jarlif jawrler shawr. Jarlif jawr par uqdov le nar saqlaq geuf shawr. Saqlaq geuf-awr guiqlanq dawqmaeq-euq mae. Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae maeq mae, naef tsawrmyanr ghoe nae maeq maqngeur-a. Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae naef taedov mae, naef tsawrmyanr ghoe maqngeur-a. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae baoq huiq-eu jeq mr-eu mae, naef tsawrmyanr ghoe maqngeur-a. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ngar nawmaf-anr maqsiq laer. Aqnyir deuq, aqduimaf ircuf shawr nae, Jarlif jawr nae, pu-anr jawr nae Miqyaer gar mrnya nar, Miqyaer-euq tsawrhaq ma laer taqnoeq laer-ir nya de nyir deuq. Dawqtawvluf-anr ngar aermawf maqngeur, tiqdeuq aqnav bae aer taef le. Teumirnae tiqdeuq aqnav heulof ghae jawr-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur Kali garkawv heu panmaeq taq nga. Teumirnae aqnyir deuq, tsawrhaq heudeuq-anr Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghaq laf nae bae-euq khawf, arsaq saqlar ngae, ngar nawmaf-anr maqsiq laer aernaeq mae. Yawhaiq mr-eu tsawrhaq deuq-or, ngaq naeq-aer ghawq-ir-awq. Tormar-iq iqnan ngar aryaq nymr nymr laer zmq baqdanae haeq-eu myavni aernar, aqduimaf Kalizaq deuq maqngeur nar, nawmaf narhaq luf deuq yawganr ngaq navmaqtser ganr ngaq navmaqtser siqnya baqdanae ghovshaw nya jeq mae. Tormar-iq Yeqsur maqsiq nya-eu Kalizaq deuq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr Jarlif dzawgeuf heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq jawr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf aqyawf dawq nawmaf nav